Pini ilitum labangso video pen keklem dam nangji abangke itum video kelang dam nangji. Nokchamlangso picture along pen piching manji pu video si itum pini labangso video pen kelang dam nangji. Roasting puri de anta. Roasting pulo tangte Karbi Anglong arlo ke kobane aphan kangton sera thek ta sosilo. Arjuno pikhang yang no roasting pu alam abangke. Lasi madu a-video aphan roast ji pusitame roasting pu ningje dere na. Labangso a-video along a-actor abangke Karbi Anglong abang pen arji kemenei Harlongbi Phangcho lo. Lake according to Handshake Official. Lapen labangso video along a-actress abangke Claret Teronpi. Teronpi pulo tangte chethan si jok phlot lo. Arji kemepikpik lo. Labangso a-video arlo elong adim do, mate elong a-scenery do. Halabangso adim ke ne-ong si kabonai. Lasi labangso adim aphan sitame mo video angbong along neli nangpaklangpo. Laso adim kedo abangke nelitum arong along amat lo. Lapen laso adim abang non palangmi thubomlo, decorate thubomlo. Lapen ason kaprek kaprek sitame non kim thubomlo. To choklo, lam ningje thap ong-ong lo. Video le pangcheng na. Thelang te malomso. Labangso a-video a-comment section along pusitame langme u. Ai tema. Ukorjang atum sarmar aphansi aning kedokdok puke ahok lema. Chubai labangso video langtha te. Lapu-an akesar tangdet ta jo. Langtha, ukorjang amek dolang. Lake asupi arta langle mati, kopusi aning kedok hailo. Are, o actress, laphan ke lang rere no, nang ke laphan phusi kehang nangla. Director ta kopi kemathalo ni. Actor actress ke masapso chingbar muchot le ingvai tame le mati. Non ente masap kachingbar avepin le. O, producer si kroikredet bon, lasi lason detlo. Lake ahok ne pulet thek. Labangso school ke lake Chirimukam school vek lake. O, labangso actor henlo, labangso school along a-teacher lo. Mane, pini si nang kejoin chengla, lasi lang chinidet. Lasi hala kecheng ahut ne jirpo Sumon ta ari pen ihijong, ihijong la adim kethanlo bon le. Master si putangte ale do thupiklo heyo. Salary ta long alang. Rong asar asupi ta lang cherai thudet lilo non ke jo. Apiso kedo tang arleng ne pini anta kelang ateng te non rong asar asupi ta kepon lipo. Nepi alam ne chinghon chenam. Lapusonsi labangso a-master abang osomar atum aphan kethanlo. Bonsitame labangso lo kethan ahut itum frame by frame lang pamelo putangte labangso a-master ke sikhor ing-om plak nak na. La ang-om angden langtha. Dak atum asapso kang-oi dang nak ke di. Laso pensi itum chinidamlo je laso a-master ke gutkha master. Basically, teacher pu atum an ke achuthi o-o. Bonsitame labangso video along a-teacher abang ke jo achu langtha. O ko than bang ta chu style pik bo. Than bang le jongsi lapu-an achu ka-style pulotangte osomar atum ke koson poni. Masapso bak ke reality pen pachinglit jot nangji apotlo. Lake neli ke puli de anta. Nanglitum comment section along checheck dam sitame labangso alam ningje abang do. Non ke masapso ta avedet le. Hula actress pupu abang ta actor aphan ke phusi kehang nangla. Kosonsi actress ta aning kachotok dun chailo ma. Laso ni Claret ta je. Ai ni nangli ta, nangli arje menak lo. Urmi arani thekanglong ne nangtha. Lake, ahok a-gutkha master pulo kadi, ladak ke ang-om kang-u-ik ke jo. Urmi arani thekanglong ne nangthan, nangtibuk nangrijak halang he kedam. Ahok ke ahok tema, ne kali la jo pu alam arjan along jeng kipu ta. Akesar achainong si bap kangduk kachove pu alam abang ke. Labangso asar lamthe pen kapacheton tahai pola. Lasi akesar pen le. Jo, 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 jo. Langtha, langtha. La konat a-angle pensi labangso kedam style, risomar kedam style pen kachinglit mati. Aik, bangso ni Claret ta. Government job kedokok pu ajoine si lapuson akedam style aphan ta aning dokdun rong dole. Nangjuji, nangjuhai he. Juhai he, juhai he alam kali dei. nangphulang lake. Lalo, mo pine nangkethan he. Labangso adim ke ne-ong si kekimlo. Lata lo, lake elongvet adim lo. Theklonglo, lapu-an akelang mejo. Ne-ong kekim thekpik pulo ke. Pini avideo le thot sitame ilitum lapu-an pen le ington pon kok nangbom. Ante aphrang aphrang neli eson alam ningje ingtunglang. Laso alam abangke lapulo, actor aphan ke sar-ong lo pulo ne kopilo ne, athumbnail along ta paklang pon rim. Pu la saipar atum aphan an abangke clear thupikpik lata. To lasi, pini avideo abangke lapu-an pensi kangton pon iklo, dome thakme kardom, kurvangthu.